Ah, les tribunes françaises. Au lieu de ferveur, de poésie populaire, mais aussi parfois de la punchline bien crasse. On y chante l'amour de son club, la haine de son rival. Et parfois, on y glisse des folies à faire rougir un docker marseillais. Insulter son adversaire est devenu un sport dans le sport. Une tradition pas vraiment glorieuse, mais qu'on tolère comme un vieux pote un peu lourdingue. Sauf que voilà, depuis quelque temps, les instances du football ont décidé de jouer les grands-mères extérieures. Résultat ? Sanctions, huis clos et indignation en cascade dès qu'un pari ontant franchit les décibels autorisés. D'un côté, difficile de nier que certains chants flirtent avec le nauséabond. L'homophobie, le racisme ou les appels à la violence n'ont rien à faire dans un stade. Point barre. Mais de l'autre, on parle aussi d'un football qui vit et transpire par sa culture populaire, ses excès et ses dérapages. Couper court aux chants de supporters, c'est comme demander à un groupe punk de chanter du Jean-Jacques Goldman. Pas sûr que ça prend. Alors oui, on veut des tribunes passionnées, mais on veut aussi que les gradins soient un lieu où tout le monde peut vibrer sans se sentir ciblé par des blessures archaïques. Le vrai problème, c'est que les chants insultants sont souvent le reflet d'un manque de créativité, pas d'une véritable haine. Mais bon, pour ça, il faudrait peut-être offrir aux cops des cours de poésie entre 2 séances de typhos. En attendant, la Ligue 1 continue de jongler entre un folklore borderline et des dérives pénalisées. Parce qu'en France, on aime la liberté d'expression, mais on préfère quand elle ne fait pas trop de bruit, surtout devant les caméras.